Aphrangsi pini penong ave pu nangkoklo ya. Anerlo nangli ning por, anerlo kali porphai throk bo. Porphai throk ta itum derchetlo, long nini kedam amatsi. Tovar henopik amatsi derchetlo. Penong ave ilitum dak Rongchejeng a polling station lo. Lapen labangso ameiso along APHLC pen kapatirpi pon lapen dak a polling station along nongve mei kachari pon, mei Hemphu akehai. Lapen ilitum ha Diphu APHLC Central Committee pen asong japo lo, lapen Secretary of Agriculture a department Dipendra Rongpi akehai. Lapen ilitum ladak youth wing do APHLC along, Sports and Game Secretary Bidya Sing Terang akehai, lapen itum Rensing Rongphar akehai, Kopili ahomosti pen, lapen itum dak Amreng ahomosti a President Lovelin Hanse akehai pen chenglok, itum dak nongve rong asar pen chenglok, mekar methur lapen don rap dak itum kachetong aphan aphan tame neli nangtumphan APHLC pen kachesong kardom pajirlo. Kardom. Lasi mo herjong tame itum dak PS pen alam tame ilitum aphan nangpachini ponlo. Je dak ilitum APHLC ongdung a vote pensi itum chapahai ponlo. 500 sose abat itum a vote itum chapalong ponlo. Lapen non kevangji lang abangke 500 kali, la 900 a vote kedo ta APHLC si long-et ning pusi neli nangtumphan ning chethe tekanglo nongve. Kali mati, mo herjong itum Rongpi asangho nangthanlo ke. Hala ilitum non Amri alongsi MLA anghoi chapahai pulo tangte, kedamtang ke itum 3000 ke bang nanglit chet lang. Lasi non la 3000 chapalongji pulo tangte, nanglitum ta la 500 pen, hala pu 400 dolang, hala ta ako sandun thu nanglang. La sandun unlo tangte ilitum sonsi PS tin pen ta itum vote batpo, batpo itum la 3000 ke itum lit unvekpo lake. Lalo. Lasi ining karong si nangtum along ilitum nangkehumri, lapen ladak ke neli kachini ateng ke, neliphan pachini ateng ke arong barim atum arong. Honghari arong. Kalang ke di. Lasi nelitum matame APHLC along ta Christian atum ta do, neli amat ke Honghari lo. Ko alanglitum anta aron barim alangli ta lason akthaksi puta lo. Lapen nelitum ason son abang nangtumphan nangkachetong pen lam kopisi kachethanvek ning alam abang abangke nangkethan kangtung onglo. Sita kedamtang apor ahut nelitum dak vanglong pamemedetlo, angkang kethe ajok MP election ahut ke. Sita non abangke puthot mantu ma kevang thu ning nangtum nangthanlo, nelitum dak thedung amei bira, ongdung amuluk pachetong pen itum klem pon me ma puta neli matha pon. Lasi labangke non kevangji alang le nangtum nangpachini ponlo. Sita nongve abangke apor ke non ke porphai nerkep anlo jo. Nanglitum arusini sai keklem rit kedam pen lakhu haiji mene. Neli pa-ong-o-elo. Kethanji lasi ako ithe theni ingdeng hini kethom than ansi neli ington pon kokpo. Aphrangsi ilitum kachini ning abangke lahenlo. APHLC atum dak nanglitum Rongchejeng pu di. Rongchejeng along kopi athe si nangkehumri nangkoklo. Lapen nanglitum tame APHLC aphan kopi apotsi 500 abat pen vote kapahai dun nanglo. Nanglitum kachini apotlo. Lapen nelitum kevang nang alam ta ako puthot nangthan thupo. Nelitum kevang nangkok alam abang lahenlo. Ilitum asar J.I. Kathar nangkethan abangke Sixth Schedule aron pensi Karbi Anglong Autonomous Council chari bomlo. Laso ateng pensi chari chalon ni. Sita la BJP atum abangke Sixth Schedule ke lake kidiplok, Sixth Schedule alam ke rat aphan kethan thelok, rat aphan kapachininelok alam si alangtum keklem. Lasi komantulo latum la Sixth Schedule alam kethanpo kapachinipo. Alanglitum itum aphan nangkapachinineloksi ningkan isi kali, ningkan hini kali, ningkan kethom kali, ningkan 70 abat tanglo. Non council arta 75 tanglo mati di. Pulo tangte itum J.I. Kathar itum sar nangkethan loksi ningkan 78 lo Sixth Schedule alam ke. Pulo tangte nangkethan theloksi election kehai itum Sixth Schedule alam rat aphan kapachinineloksi ningkan 70 abatlo. Lake dipjoilo, patujoilo, rat aphan pachininedetlo, rat atum kere aning arlo pen, kachini pen, kejongdun ning alam abangke, non ke government aphan pajongdun haihedet. Lasi ningkan ko-anlo, ningkan 70 komso ajir keding kali. Lasi itum ahem pini arni an ke prethang nangkoklo. Ilitum APHLC aphrang 1969 aningkan amahang patheklo. Lapen halabangso ahut Hills Autonomous State itum hangrapet. Karbi, Khasi, lapen Garo, lapen Mizo atum, lapen ha Naga atum anta lo, lapen dak itum Dimasa atum chingrumpet si itum Autonomous State hangdunlo. Hangdunlo, Khasi atum aphan ke Meghalaya State kipipo pu ahutlo. Halaso ahut kipipo pulo, Meghalaya atum abang kedengdunlo. Nangtum ta itum hangrapetpo, nangtum ta chedengdunnoi pulo. Itum aphan ta Khasi atum nangpulo. Amat itum abang ke dak APHLC atum Karbi Anglong remdetlo, oto donim Dima Hasao ta NC Hills itum remdetlo. Amat election kehai ke halaso ahut Congress atum hailo, bang Congress atum bang Hemprek vardunchot. Lasi Congress pupelo halaso ahut National Party lo. Lasi non la BJP ta National Party lo. Halaso ahut Congress atum si Autonomous State varchorlo, ante non BJP atum si election kehailo, Modi si Prime Minister lo, ante Modi atum non ningkan 15 pleng-etlo, ante itum aphan Autonomous State nangpi-et nangpo ke di. Lasi BJP atum ta Autonomous State nangpipedet mane, hala Congress atum aphrang kechokche asonsi, latum ta lason kechokche lo. Kechokche party lo ta. Lasi APHLC puthot itum dak Karbi Anglong kapangtang thu nangkok ke lahenlo, Meghalaya asor itum aphan ningkan 50 nangpakleng-etlo non. Itum pe ari ave rapet, hem ave rapet, ke-an churap move rapetlo Khasi atum pen ke itir ke. Lasi Autonomous State mate Hemprek hangrapetlo. Bang halatum ningkan 50 aphrang chepalongloklo. Amat itum aphan abang ke dak nangdengpidunde, amat itum abang ke koihamlo. Pini arni ta prethanglo. Pini arni ta hem rit ta avedet atenglo. Pini arni ta itum ke current ta odun longledetlo. Pini arni ta itum phone ta, mobile ta, itum network anta odun longledetlo. Lasonsi itum cheplanglo. Sita hadak Meghalaya nangtum non dam tame nangtum chebokhet. Meghalaya pini damtha, tovar do. Solar ke chethor nangji akam ave latum abang ke. Ako dak ke solar chethor ta mo ave. Ningkan kangthim arve kejang ke di. Lasi hadak atum ke bang gari motor pen chenglok, amethang school kacharli athai, college kacharli athai, mesen mesen hospital ta bang hadak do-etlo. Non itum abang ke laso Hemprek kapapludun dun ajok, ningkan 50 itum paphilo. Khasi atum ningkan 50 itum pen ingtuilo, itum abang ningkan 50 Khasi atum pen arum ingdailo. Lasonsi kacheplang. Lasi laso National Party atum aphan itum chikidunbom. Latum aphan jongsi election pahaibom. Latum aphan jongsi council pangnibom pulo tangte itum ke lake longle si lutbomlo non. Longle si lutbomlo. Lasi APHLC ilitum asar J.I. Kathar nangcheklanglo. Rat aphan thanlo. Anuvet hevoi toi arting chen thanlo. Non pini arni J.I. Kathar along lakh 2 sose amuluk ke non arjapdun phronglo. Ilitum pen penlo dei. Lakh 2 sose dei. Mathakrang nangne. Non la-an amuluk itum non J.I. Kathar along APHLC alongsi arjapdun phronglo. Lapen itum derdepin pen non assembly election ke Amri ke lake neli amo heta thanjonglo, 100% kali, 105% kehaitang asi si bikok. Ilitum jongsi arjap pik lo tangte. Nangterek un bang avelo dak ke. Nangtum chini tame lo. Lalo. Lasi dak Karbi Anglong tame puthot APHLC pangtang thu nangkok ke lahenlo. Lasi kapangtang thu nangkok abang henlo, Autonomous State abang kevardun chor National Party atum, APHLC atum Meghalaya koson ma state kevan. Dak Karbi Anglong ta itum APHLC atumsi Autonomous State vanpo. Adunthu Sixth Schedule kapangtang asai lake APHLC pen kaprek a-party ke klem hai helo. Nangtum arjulonglo ke mobile along ta di. Sixth Schedule ke lake an kangther. Ve di. Arjulong bo sola. Sixth Schedule ke kecho ahormu kali lake. Kecho det phin lam lam phin vong vok ahormu kali lake. Haladak pen ajakong NC, dak pensi itum kapangtang Autonomous State pen chenglok, longle phelang aron, rong asar atum kachari kachalon aron, rong asar atum aphan dormaha kepiji aron. Hala Sixth Schedule pensi semarji. An lake ekdom tum lam lam phin lam lam der aphan kali lake. Clear lo ke di? Lapen adunthu itum Karbi Recho do. Sita pini BJP atum pulo Karbi Recho ave. Arjulong ma sola nanglitum. Itum pulo Karbi Recho do ti. BJP atum pulo Karbi Recho ave. Lake ke itum aphan nangpanohok lo ke di. Lason puthulo ako itum Karbi rong asar do. BJP atum pulo Karbi atum arong asar ke council pensi appointment piji pu. Council pen tong appointment kipi ma rong asar aphan, nangtum arjudun long ma? Arjudun longle kadi, dak rong asar komatlo? Dak rong asar komatlo? Longsing Phangcho. Longsing aphan Tuliram Ronghang tong appointment kipi ma? Kali kadi, rong asar klemji pulo tangte, rong asar avan chonam nangji. Kali ma kalang? Rong asar avan chonamsi, alangli rong asar avan chonamlo pute asor arnisi bang habe haren atum vangsi, poho perji ajatsi, rong alangsi pathir longji. Di, neli mata rong asar he. Neli mata rong asar lo, itum asar J I Kathar ta rong asar. Neliphan ta Tuliram appointment nangpipe. Nelipo klembom osi, nelipo si rong asar avan chonamlo, nelipo non amahang odetlo, neli bang rong asar keklem nangji ajakong longdun. Lahenlo kadi, jok ta appointment nangpipe. Lasi dak non along kacheplang la BJP atum abangke rong asar appointment ta netum si kipi pusi paklang. Sita lake Karbi ahomas kali. Kali ma? Karbi aron kali lake. Lasi rong asar atum ta phere nangne lake. Nangli methang si, nangri rong mekar atum si nangliphan nangkangvai si nangli dak rong asar karjap. Council pen nangphan sithi nangpi, council pen nangphan to appointment nangpi le nang dak rong asar klem long kali. Kali ma di? Ako Sixth Schedule along nangpupe lake. Sixth Schedule along pulo, paragraph 4 along tame pulo, nang methang kedotang rong asar, rong amekar, rong asarthe, rong ariso basa, halahai atum keklem ajakong nangtum chibiver do pusi bang nangkipu. Sita pini ke Sixth Schedule kephriji along keklem apot, Sixth Schedule pavedetsi, panchayat dak nangbisi, rong asar athai abangke bang amen nangki-ir ke, kopine asarpanch, kopine amukhia pusi bang nangki-irji panchayat ateng pulo tangte. Itir alu nangpalelap lo le, nelitum APHLC atum hangdunjo ma laso lo non ke chidip thujoi le. Arjulonglo bo. Pu West Karbi Anglong longni longthom ke mukhia ke komatne a-Muslim. Lapu be Amreng kedai ke komatne a-Bihari si aphansi mukhia kepe. Hala ke panchayat aron lo mati. Nelitum ke chedondunde APHLC atum pu ma non laso akam ta latum dip thujoi, pathu thujoi. Lalo. Lasi APHLC atum kemang ke lake political party election hai jongjong nangji pu aphan kali nelitum ke. Ha rong grassroot pen, ha council lapen mo autonomous state kekimji, halaso along pacherap loksi APHLC atum non kam klembom. Lasi mena na BJP atum itum aphan nangbok titi. APHLC atum thangta rap thekthe rat aphan. Thangta klem thekthe pusi pupu. Nelitum keklem kedam alangtum nangchinidundedet lang. Nelitum keklem kedam ko-an akangtui along ma kedam ning, nelitum damthek, ko-an akangdai along ning ma nelitum damthek. Nelitum aphan eson nang ke lake rat pen nangkangvai ajakong nangpinoi nelitum aphan. Rat pen election kehai ajakong nelitum aphan nangpinoi, alangtum keklem akam ke nelitum ke amek liblap nelitum ke pachok-etdunji. Kali mati, pini arni Karbi Anglong arat atum aphan Tuliram Ronghang atum pulo, longle phelang cheraikom nangji. Longle phelang cheraikom nangji pu ahok rat atum tindun koklo. Longle phelang cheraikom nangji pu rat atum ke tindun koklo, lapen Tuliram Ronghang pini pilo klemthu ke. Alangli ningkan 12 CEM kangni pen, company atum aphan longle kachojor, 1,50,002 achiri alongle jor-etlo. Mane hem ke chiri 20 vet. Mane hem ke chiri 10, chiri 15 vet. Kali ma kalang? Ili ke chiri 10, 15 si kehisap. Tuliram Ronghang CEM kangni pen longle kejor ke achiri lok, alakh si, 1,52,002 achiri. Hisap un ma nanglitum la. Komso adang the kali di. Jor-etlo anta ilitum chinidunde. Mepik pusi itum matha isi. Dak nanglitum Rongchejeng vang along vangve ho. Dak ta vang-etlo di. Dak kevang ke Tuliram Ronghang ke nangtum aphan nangkerai aphan le kevang kali. Dak ke longle nangkelang aphansi kevang ne chini ateng te. Ko dak angdeng si company aphan kejor meme alongle, laso nangkelang si kevang. Kalite nangtum bisas sete mo nelitum alam nang-arju nanglangding. Nelitum so alam kipu kopilo ma, Tuliram Ronghang aphrang kedam cheng ke konatlo meeting interaction, ha Borjan si kedam. Borjan damlo, hadak kopilo keklem. Solar project aphan, chiri 18,000. Asuri lok si 18,000 alongle hadak tame solar aphan kachojorji aphan si keklem. Lason thakthak si ha, Lochin Langso damlilo hadak ta. Lochin Langso along ta, chiri 12,000 bo. Oh, chiri 2,000. Hadak ta kachojor asai si alang keklem damrong. Lason thakthak si ha Samelangso CBG aphan Hadak ta chiri 600 achiri alongle hadak ta abangke jor aphan che-sign un-etlo. La-an ta kalilang. Ha East Karbi Anglong anat Baba Ramdev, nangtum chinine, chinine, angmum do chai he, Patanjali he. Baba Ramdev aphansi chiri 80000 alongle kejor hadak ta. Lapen pu West Karbi Anglong ke Godrej a-company. Hala itum le almirah tong ho pipine palong haihui kasemar a-company he. Godrej pu. Godrej a-company aphan dak ta chiri throksi, suri, suri, ha? 7000. Oh, 7,000 achiri dak ta non jor-etlo, chedon un-etlo. Anke inut a-CEM si longle kachojor pensi council kachari pulote, longle kejor ke ningkan ko-anlo la nangkedunpo? Kalima. Ako longle kachojor chot a-CEM pulo tangte, nang election hai tingai de nangne. Dak nanglitum rong chejeng mene inut bak ta CEM chemandet, longle kejor kethek kejok ta di. Kalima. Nanglitum angbong na longle jor ret kethek he. Ta nanglitum na longle chejorje pi apotlo. Longle henlo itum kethenei lo kalima. Longle jongsi pini ave pulote nangtum hem chikim thai avelo. Sai chitiki thai avelo. Kedo kelang thai avelo. Pulo tangte longle along ke itum ave te longle ala avepin ingjar phoi ke itum thekthe. Kadokave ta arveng ta ave ke ante. Di, ingjar phoi thekthe apot longle kedo nangpo. Jo padap itum kedo, kechok, kesang, kethak, kadokave aphan ke longle kedovek nangpo. Lasi non abang a-council abang kacheplang thu ke itum alongle nangkejorpi pensi itum aphan council nangkachari. Lasi APHLC atum ke condemn lo alangliphan. Lapen APHLC atum puchot ke chokche. Rong arat atum ta nangpudun nangji. Rong arat atum ta nang-arjapdun nangji. Rong asarpimar atum ningje hai nangji. Rong asar atum ningje hai nangji. Riso basa atum ningje hai nangji. Rong amekar atum ningje hai nangji. Nanglitum jongsi ningje hai he, nangjongdun hai he, ko-an council kachari bom atum longle kejor chokche pu ningje hai he pulo tangte, alanglitum ke klem choklang pusi chitin bom. Ta nanglitum jongsi arjap pak, thur pak lo pulo tangte, nelitum keklem ke chokchelo pu abang alangtum si chinipo. Chokji ke di, ningje hai ke nanglitum. Lasi APHLC atum ke lake, kaita me ningjeverpo, longle aputhak ke nelitum compromise me. Mohet jong ta neli thankang. Border alam ke nelitum compromise me pulo Tuliram Ronghang kaningje. Kalima kalang di. Ante give and take, Assam pen Meghalaya. Give and take longle alam kachedon, ka alam along ke kopi pulo council atum chedondunde. Lake kalima kalang. Jongsi nangli chedondunde longle pek thip dunde laso give and take Assam pen Meghalaya government atum kachetok ke nelitum chekroikre pu ningje dak nangle. Ningje hai he. Athema Tuliram Ronghang ta kachekroidunlo give and take ke. Dak nanglitum border kedo alongle ke nangkeraiji aphan ke Tuliram Ronghang ke ajakong ave. Kalima di. Lasi give and take ta alangtum chedondunlo. Nelitum, mo jong nangtum matha pachini thupo. Give and take aputhak kopima kechok kechokche alam itum klangdak nangji pu nelitum. Ham Meghalaya Chief Minister along chetongdamlo, itum asar pen pen. Damlo, Conrad Sangma ta idha nangpudaklo je, give and take ke lake 1951 ahut si Karbi Anglong aphan Block 1, Block 2 ke nangpi-etlo, nelitum ke non nangkeche-endunji pu ke nelitum dak policy along chingvai ponpe pu itum aphan nangthan. Bang Meghalaya Chief Minister si itum aphan nangthan. Komat aphanlo, APHLC a-leader atum aphan. Anta komatlo kaningje nangji atum ke, rat aphan paklardak kethan nangji atum ke, Tuliram Ronghang, council along kangni atum, pini arni paklardak pen than aye. Sita APHLC atum, ining thethe alanglitum aphan, ining thethe ongsi, dam pen arju damdaklo, lake, Block 1, Block 2 ke lake Karbi Anglong arlo lo pusi itum aphan nangthan-undak. Nangvelo ke di, phere joklo lo ke di, lahenlo, nelitum keklem ke. Lasi nelitum keklem ke, nangtum nangmathadun krang nangne, ko-an kangtui ma nelitum klem thek. Klem un, lapen keklem un-e asai ave. Solar project alam nangtum chinilo ke kadokave ta. Di, solar project ke alangtum mathalo je APHLC ke osomar chon phro angse, latum ke ha areng lok dam, areng lok dam pen, ha Italy dam pen, Europe kedam pen ke, latum ke khangdun thekthe ne ta lasi vandet nang pu lahe. Nelitum chesonglo ke di. Chesong, chesong ilitum aphan alam nang-arju ong. Nelitum ta rot ahem pen ingjardunlo. Ingjardun pen itum kijui dam aphan le kedam kali. Solar project le 10,000 mate 80,000 bigha longle, nelitum rat aphan eviction klem longle pu pen suri phli. Asuri loksi suri phli akoti apoisa nelitum pachirui jui pen non solar project hadak pen cancel den. Lahai ke nelitum ko-an nangtui ma chesong ning un lake nangtum nangmatha nangnelo. Lasi BJP atum kaningje. eson alam nangtum ning chibi tame, BJP a-meeting jongsi nangdunde, Tuliram Ronghang kevang a-meeting jongsi nangdunde pulote, sarmar atum ta ahemso longle. BJP a-meeting jongsi nangdunde pulo tangte ration card longle. BJP a-meeting mate Tuliram kevang a-meeting jongsi nangdunde pulo tangte Orunodoi a-scheme longle pu di nangpupu. Lasi neli non nangtum athengno tame nangtum ning nangchibidunnoi. Jongsi komatne a-BJP achamcha, dei, angsong ta phudunde, aling ta phudunde atum BJP atum do mati. Nohok ta lele atum he. Latum jongsi rong nangtum aphan nangkether pulo tangte nanglitum arjudunnoi. O BJP sarpo kehai, PMAY ahem BJP atum aphansi pichot neng pu hadak ketok aron doma pu arjunoi. Lapen ration card aron along hadak BJP atum aphansi ronchot neng pu ketok aron doma pu arjunoi. Lapen Orunodoi sarpimar atum aphan 250 chiklo jon pen kipining atangka, lata BJP atum aphansi pichot nangji pu haladak ketok doma pu arjudak. Hadak aron langpo ke di, ketok avedetji ke di. Anke alang jutkokpo ke. Jongsi nangli pini pen ningjedet lang pulo tangte, nelitum ke nangliphan FIR nangkepilo, mo nangli hem kangsam dam nangkok nangkok. Nanglitum le puthot ther tuno, dojoi lagi. Amahang er-et di lagi. Hai ke di nanglitum. Lalo nangtum ke ningje ke. Lasi Orunodoi tangho, PMAY tangho, lake government scheme. APHLC atum ta longpo, Congress atum ta longpo, BJP atum ta longpo, kadokave ta longpo. Keduk an atum ke long-etpo lake. Lasi ration card komat man mar kedo, nongve ta meni ling than tekanglo. Ration card komat man mar kedo asarpimar atum hem ke Orunodoi form ke lake fill up longpo lapen longvekpo lake. Nanglitum jongsi a-form longle lang pulo tangte, alangli Rongphar sangho phone number nang-endunnoi, alangli WhatsApp pen nangtum aphan a-form nangpatekang nang, print noi, fill up noi, lapen laso a-print fill up BJP arideng piri. Nelitum along nangpale noi, Rongphar sangho along tame, Rensing Rongphar along tame pale noi, nelitum DC office along nangjoma pidampo, nangtum Orunodoi ke lake longvekpo lake. Choi bodi. Lasi nanglitum lahai bang nangkether ke mathari. Nelitum APHLC pen ta kapalong pidun ongsi langno daklo. Kapalong pidun ongsi langno daklo. Nelitum ke ako arjuthulo. BJP asarpimar atum kelongle dolang pulo tangte, form kelongle atum aphan nanglitum nangpaklangnon, ilitum form rapdun nang latum aphan pusi nelitum kethan thulo. Choi ke di. Lasi nangtum form nang mute alangli number mo meeting te nang-endunnoi. Alangli pen print ra nelitum aphan nangpaleno. Choi ke di. Lalo. Lasi lake scheme aputhak alamlo. Non neli pungtung bang lahenlo. Ilitum non la assembly election aphrang, assembly election aphrang dak nanglitum aphan nangkapamanghu atum dopikji. Nangkapamanghu atum dopikji, lapen latum ke BJP along keklemdun atumsi nanglitum along nangcheparjanji. Khei nokbe pu ta nangcheparjan tahai, longri longpar nokbe pu ta nangcheparjan tahai. Arong dopikji latum. Sita nanglitum kelang ning ke J I Kathar konat ma nangkejapon, APHLC a-party atum kopima keklem halasi nangtum lang nang. Choi ma chokche? Choi ke di. Mo herjong dai atum asong jadum than-etlo. BJP lake keche kebe atum a-party. APHLC lake Karbi, Khasi, Jaintia lapen Rengma, Kuki, Naga, Dimasa, tribal atum an kachingrum pen a-party lo lake. Lasi nangtum le mathanoi, BJP kehai tong itum kemema, APHLC kehai tong itum kemema, lake nangtum chini pamelo. BJP jongsi haithudet pulo tangte, nanglitum kelongji a-ration card ke ha Kopili Bihari arong lo kelepo. Nanglitum kelongji IAY ahem ke lake ha Kopili Bihari along lo kelepo. Nanglitum agriculture pen kelongji a-tractor ke hadak Bihari arong lo kelepo. Lasi la tong kenangji ma, APHLC hai pen dak itum kachipi-et un ajakong tong kenangji ma, la nangtum ingsai pame nang. Lapen non neli dak rong asar nangchetongdundedetlo mene, rong asar aphan ta neli pungtung bang lahenlo. Rong asar alangli tame chethakdun thek nangji. BJP atum alangliphan ther tahai. Je nangli dak Moherjong neli kethan alamlo. BJP atum rong asar aphan non dormaha kipiji pu alam do. Di, dormaha kipiji pu alam ke lake Sixth Schedule alongsi ketok dolo. Nani pen kipi un-elo. Lasi APHLC jongsi power vanglo pulo tangte rong asar atum alongsi ajakong do-etpo jata. Non bisar alam, nanglitum arong, dongkol nangji to ho, kopine nangji to ho, kopine tovar su nangji to dak rong rup along anke rong asar through pensi nelitum langpo asut abangke APHLC atum abangke. Non Meghalaya along ke Dorbar Shnong pu do. Dorbar Shnong atum rong asar dolo. Rong asar pensi la Dorbar Shnong atum abangke chingvaipo je Rongpi hem ke langpivek nangpo. Teron hem ke latum ke tovar su nangvekpo. Halatum ke hemso vangpo, tumane a-Rongpi hem ke, komane a-Tisso hem abangke ladak ke Barpi Barso hem nangpo pusta. Ha Dorbar Shnong atum rong asar pensi klem chilo. Sixth Schedule ateng pen ke lahenlo. APHLC le power vanglote lapusonsi nelitum ta klempo. Non keklem ke kopilo ma, Tuliram aning hang aling. Kali mati? Tuliram e ha Bithung nelitum arong ke, arong tin ta Rongker ahem piet. Dak nangtum Rongker ahem do ma ave? Ave. Lasi lake amethang chepathekdet aphan keklem apotlo. Sita itum vanglo pulo tangte rong asar aphansi arjupo, rong asar ateng pensi itum ajakong paklem long, ajakong itum pipon. Lalo. Lapen adunthu neli kipu thungtung abang lahenlo. BJP atum aphan kapangtangdun aret atum do. Nanglitum chinine, chinine ne. BJP aphan kapangtangdun aret atum abangke RSS pu atum do. RSS. Dei. La Rashtriya Swayamsevak Sangh pu meyang ho. Latumsi BJP aphan kapangtang atum. Laso asong komat atumlo. Lapen laso asong mantulo amahang kethek. Laso asong amahang kethek ke 1925 aningkan. Non ke ko-anlo, 2025 tanglo dei. Ningkan 100 pleng-etlo non. Lapen laso RSS atum main agenda ke 100 years mission pu alam do. Ningkan 101 angbong itum pilok keklemji pusi atum chingvai. Lapen ningkan 101, 1925 pen non 2025 angbong latum keklemji puke aphrangsi alangtum akemang ke la ningkan 101 angbong itum India adet aso atum aphan Hindu pinchong-et nangji pusi alangtum kipu. Lapen kaprek adhormo dak pavedet nangji pusi alangtum kipu. Amatsi Hindu pinchong-et lote neli phere hiklo he. Neli pulo neke Hemphu Mukrang aphan kardom abang, se kachorkli abang po neke Hindu ke kali. Dei, nanglitum dak Hindu ne kali ne kalang ne, ta nangtum dak kali po, se le karkli pulote he. Kali ma kalang dei. Amatsi non halatum RSS atum akemang ke Hindu si dhormo dochot nangji pu. Christian ta avedet nangji, Aron Barim ta avedet nangji, Honghari ta avedet nangji. Kopine dolang ho, kopine Hindu kilir hai ta dolang. Hai ta pavedet nangji pusi bang halatum kemang. Anke laso kemang alongsi itum dodunkok pulo tangte, itum adhormo dolang pu he. Avedet pu ke dei. Anke RSS atum akemang ajok, BJP atum ke akam klempi nangkoklo. BJP atum akam klempi nang abang kopilo, India angkangpi abang ke dhormo isivet nangsi do, dochot nangji pulo. Dak Himanta Biswa Sarma BJP abang ke, BJP a Chief Minister abang ke, aron nangsemar thudet. The Assam Healing and Evil Practices Act pu. Di Ingraji pen lo dei lake. The Assam Healing and Evil Practices Act 2021 aningkan papass detlo. Je, komane Christian atum jongsi healing, healing ke nangtum chinine, chinine ne, Arnam kardom titi. Komane solote pastor atum, palok atum, Arnam ardom pipo, keso abang mepo lapuson titi. Itum Honghari atum tame, komane oso jongsi sinjam a-ok rengnodet, amang langnodet, kopine, amang along kemanghu pine dokok pulo tangte, adabo sangtar langpo, alangphan karjong pangtangpo, lasonsi itum klem titi. Kali ma kalang. Nelitum klembom dei, neli methang ta klem titi, bo sangtar kelang. Lasi non abang ke Himanta Biswa Sarma aron papass abang ke, lason klem longle pu aron abangsi papass den. Christian atum ta healing klem longle. Jongsi komane a-pastor, deacon jongsi healing klemlo pulo tangte, police nepdunpo, adai tu nangji government aphan 50,000. Adai tudet pen ako bang hem ardom damthu jokje dam nangkok pulo tangte, halaso nepdunpo ningkan 2 jail begi. Itum Aron Barim mate Honghari aphan ta sonthotlo. Komane vo sangtar kelang kurusar aphan theklokte, 50,000 police aphan adai tu nangji. Government aphan. Lang dak kalilang mane batai ni thom mane hem ako thek-un thuloklo tangte, lapu dak thaklo ningkan 2. So kurusar jail do nangpo. Inut banghini kurusar aphan jail lang beng pijai jai lote, ardom hailang markli, hailang ma ilitum. Haihelo ke dei, haihelo. Lasi ilitum MLA nangji APHLC pen. Lahai aron kangsek dun nangji. Lahai aron itum chedonde pu kipudunji aphan ilitum MLA nangji hadak Dispur along. Pini itum Rupsing Teron aphan chotoi dun ronglo. Rupsing Teron ke bang hadak Mekjang anchotlo. Kove tak dun mai chotlo. Hadak ke laso aron nangne Karbi atum ke puke ningje dun hai hedetlo. Ningkan pho ko-an si alangli ke richar dep dun thanglo. Pajut koklo la-ansi. Lasi itum hailo tangte lahai aron ke itum than dun nangpo. Lalo. Lasi dolang, lasi lason thakthak latum keklem keheno dopiklang. Lapen mo Herjong itum Dipen akehai ta ningje ponlo. Bidya Sing Engleng ason son inut MLA. Lason oklangno choklem pen, otlangno kachoklem pen Karbi atum aphan nangkapatherak abang ke lake ilitum Karbi atum ke imek si char thai detlo non. Non bisar lang itum osomar ingni rapetlo, hem hung narpetlo, mobile inut open po, hala mobile along nangkeklang ke ahir dopik. Kali mati, nangkapatheraklo mati hem ihum aphan anta. Non hem ihum kalilo, pirthe adang si la lo phunlo. Pirthe adang lo phunlo, anke ilitum Karbi atum a-ot ke lapu henlo yo pusi theklonglo. Non komane keche itum Karbi arloso aphan theklok, ante o latum ot ke lapu henlo. Komane neliphan nangtheklokpo, o lake Karbi po, latum ot ke lapu henlo. Nangtum nangtheklok ta, pinso atum anta lapu henlo, ot latum ke pusi itum nangtheklok. Lasi, lason itum aphan nangkeja atum aphan ke itum ingvai nangnelo. Lapen kangvai nangnelo chot kali. Non amatsi alangliphan ke mek thekphronglo apot, rong asar do-an, habe haren do-an, Karbi Recho atum do-an, thurpak si alangliphan ingsai nangji. Kali ma kalang? Non nangtum arong mena nangtum arong asar anta punoi. Nangtum mekar atum chingrum ra punoi. Rong asar nangli kopusi an kelangno dak ahormu pule nangli kopisi kedo joi hailo. Recho aphan nang dak kosor dammo, habe aphan nang dak kosor dammo pu nangtum toi nangpo. Di, dak rong along pine pina do, de hang jojo po chingrum iti ke di. Dak along ke ingsai di di. Pi apotlo BJP pen Bidya Sing Engleng aphan ingsai hedet ke. Dak rong along pine choklem ke kadokave nangthekthun thulongle hedi. Hala ke pirthe mobile along rat atum theklong-etlo. Henolo lake chokchelo pu chini-etlo. Tangte pi apotlo Karbi Recho dojoi. Pi apotlo habe haren atum dojoi. Pi apotlo rong asar atum dojoi. Labang ke nangtum ta non rong asar aphan pu nangpo. Kali tangte dojoi pulo tangte alangtum ta a-ot lasonlo, nanglitum ta Bidya Sing Engleng ason a-otlo kachekroidun abanglo pusi itum pu nangkok. Choi ke di. Lasi non prapjin pen APHLC atum kachesong doji, tarik 21. Tarik 20 penap si kedo ninglo, penap ke hala Zubeen aphan me kekai alam do. Alangli chevoijui, thekser abangphu alangli ta. Alangliphan man kipi asonlo pusi nelitum penap protest avelo. 25 ke nelitum hadak Diphu to protest dopo. Nanglitum nangdun un pon nangdun nangpo. Un-e sita nanglitum ta rong pen name nanglitum ta angtong nangchipidun nangpo lap. Choi ke di. To, la-an jai si neli nangtum thengno lam kejai ton pon koklo, kardom.